Hari ni aku tengah bangga sikit ni sebab negara-negara lain ni puji negara Malaysia. Walaupun kita ni bukan cikgu, kita ni jadi hawak punya, tapi oleh kerana kita ni rakyat Malaysia, kita rasa bangga lah. Sebab apa? Malaysia ni dijadikan contoh kepada negara-negara yang lain. Rakyat Malaysia duk kecam pendidikan, duk kecam Menteri Pendidikan, duk kecam PMX Kerajaan Madani lah ni. Tapi cikgu Indonesia boleh puji pendidikan Malaysia, boleh puji kerajaan Malaysia. Oh, memang padulah. Tahniah PMX dan Menteri Pendidikan. Привет! Do you know how many students are studying here? Around 20,000 students, which is like 50% students are international. Why study in Malaysia? We have a very quality, affordable education. The food is so good, the people are so nice. Come study here lah. Halo semuanya, selamat datang di channel Ami Story. Hari ini kita akan membahas sebuah video viral yang memicu perdebatan panas antara netizen Malaysia dan Indonesia. Seorang cikgu Malaysia disebut disekolahkan warganet, sementara pujian dari guru Indonesia justru membuat situasi makin ramai. Sebenarnya apa yang terjadi? Kadang saya mikir, masa depan negara itu sebenarnya ditentukan di ruang kelas, tapi jumlah gurunya belum cukup. Dengan populasi rakyat yang jauh lebih sedikit dari Indonesia, yaitu sekitar 30 juta jiwa, dibandingkan Indonesia sekitar 270 juta jiwa. Malaysia mampu menambah 50.000 guru baru pada tahun 2025. Upaya ini membuktikan bahwa Malaysia sangat fokus pada pendidikan. Bahkan sekarang, mereka sudah mengizinkan anak usia 6 tahun untuk langsung masuk ke kelas 1 SD. Saya yakin kita di Indonesia dapat bergerak seperti di Malaysia. Fokus anggaran tahunan negara kita perlu dikelola untuk menambah jumlah guru. Kalaupun Malaysia bisa melakukannya, kita pun pasti bisa. Hari ni aku tengah bangga sikit ni sebab negara-negara lain ni puji negara Malaysia. Walaupun kita ni bukan cikgu, kita ni jadi hawak punya, tapi oleh kerana kita ni rakyat Malaysia, kita rasa bangga lah. Sebab apa? Malaysia ni dijadikan contoh kepada negara-negara yang lain. Tadi aku ada tengok satu video seorang guru Indonesia ni, dia puji Malaysia. Dia kata Malaysia ni dia punya pendidikan ni jauh lebih ke depan, bukan ekonomi saja, malah pendidikan pun jauh lebih ke depan. Dan dia berharap sangat supaya Malaysia ni dijadikan contoh untuk Indonesia ni, lebihkan pendidikan ni, majukan pendidikan di Indonesia. Ada dua perkara lah yang buat cikgu Indonesia ni kagum. Yang pertama, kerajaan hari ni tambahkan bilangan guru sebanyak 52,000 orang untuk tahun 2025. Kau bayangkan. Sedangkan rakyat Malaysia ni hanya ada 34 juta orang saja. Di Indonesia tak boleh buat nak macam tu. Sedangkan rakyat Indonesia ni lebih ramai, sebanyak 287 juta orang rakyat di Indonesia ni, tapi tak boleh nak tambah guru. Kemudian dia kata lagi yang kedua, di Malaysia ni budak umur 6 tahun dah boleh masuk darjah 1. Jadi tu sebablah dia nak sangat supaya kerajaan Indonesia ni ambil contoh pendidikan di Malaysia ni, bawa di Indonesia. Rakyat Malaysia duk kecam pendidikan, duk kecam Menteri Pendidikan, duk kecam PMX Kerajaan Madani lah ni. Tapi cikgu Indonesia boleh puji pendidikan Malaysia, boleh puji kerajaan Malaysia. Oh, memang padulah. Tahniah PMX dan Menteri Pendidikan. Jom kita tengok apa yang cikgu Indon ni kata. Kalau kita tengok tahun lepas, kerajaan ambil guru-guru baru seramai 50,000 orang cikgu. Okey lah. Lepas tu, kemasukan tahun 1, umur 6 tahun dah start. Ni pun dia puji semua. Tapi aku duk tengok, ramailah yang netizen, mak bapak yang terpaling tahu, kesian dekat anak lah, apalah. Cikgu pun ada, bukan nak kata, kan? Tapi tak semualah. Jadi, apa yang kerajaan buat ni sebenarnya bagus untuk rakyat Malaysia, bukannya buat untuk benda-benda yang tak baik untuk rakyat Malaysia. Kalau benda yang tak baik, aku pun marah, aku pun bangkang. Tidak ada orang Malaysia datang ke Indonesia menjadi pembantu rumah tangga di Majene. Tidak ada.
Tapi berapa banyak orang Indonesia pergi jadi pembantu di Malaysia? Kenapa? Salah satu sebabnya karena dana pendidikan di Malaysia jauh lebih besar daripada yang digelontorkan untuk Indonesia. Masa pegawai honor kasih yang 200.000 satu bulan? Begitu komplain, ikhlas kok, nenek nu gawang. Cikgu mana pula ni? Cikgu dari ni negara Indonesia punya guru ni. Apa hal dia puji-puji kita ni? Kan segan lah orang puji macam ni. Kan aku ada tengok satu video tadi. Seorang guru, cikgu dari Indonesia, kan, cikgu lelaki, dia buat naik satu video memuji, beri pujian pada Kementerian Pendidikan Malaysia, yang mana dia minta negara Indonesia mencontohi sistem pendidikan negara kita. Dalam video tu, seminit punya video, dia puji dua perkara besar, which is satu, dia puji tindakan Kementerian Pendidikan Malaysia ambil langkah drastik untuk kurangkan beban guru ini, ambil 50,000 guru baharu. Dia puji yang itu. Satu lagi yang dia puji adalah benda paling kecoh negara kita itulah, keputusan kerajaan untuk bagi option benarkan budak umur 6 tahun masuk darjah 1. Dalam negara kita menjadi kecoh lah, kan, huru hara hari tu. Tapi dia puji, cikgu dari Indonesia ini dia puji perkara itu. Dua perkara besar yang kita buat, yang Kementerian Pendidikan kita buat, mendapat pujian dari seorang guru di Indonesia, which is a good thing lah. Syabas kerajaan Madani, syabas kepada seluruh tenaga kerja dalam Kementerian Pendidikan, Wabi Fadlina, Datuk Sri Anwar Ibrahim Perdana Menteri. This is a good thing for our country, that's it. Kan? Tapi Wan Hadi, tapi ini cikgu biasa, cikgu cabuk aja. Mana datang punya cikgu? Takkanlah suara dia mewakili suara seluruh rakyat Indonesia. Takkan kita nak anggap suara dia penting? Dia bukan pegawai kementerian, dia bukan menteri pendidikan. Siapa dia ni? Dia bukan siapa-siapa, dia bukan pembuat dasar. Siapa dia ni? Oh, macam tu pula. Macam itu pula kan. Kalau ada orang luar bercakap benda-benda yang baik pasal negara kita, kau kata dia bukan siapa-siapa. Ini mana cabuk punya cikgu punya datang. Apa hal nak dengar suara dia? Ini kan. Tapi kalau ada general cabuk dekat Thailand, general cabuk mana datang punya parti tak pernah menang pilihan raya, hilang deposit punya parti, bercakap benda-benda buruk pasal Perdana Menteri kita, kan. Ada general cabuk dengan pengikut dia 2-3 kerat dekat Thailand. Balon Anwar Ibrahim bukan main, rapat di balon Anwar itu. Kau kata ini rakyat luar dah tak suka dengan pemimpin kita. Kau ulas tak cukup tanah, hari-hari kau duk mengulas yang itu. Sampai dalam parlimen bawa isu ni, general cabuk daripada Thailand, balon Anwar Ibrahim itu. Kau ingat itu? Tapi bila ada orang luar puji kita, cakap perkara-perkara yang baik, bagi pujian, bagi kredit pada Kementerian Pendidikan, pada negara kita, kau tak boleh terima. Kau petikan siapa cikgu cabuk mana? Malah aku nak layan korang kadang-kadang. Semua bermula dari pernyataan seorang guru Indonesia yang memuji sistem pendidikan Malaysia. Ia menyoroti dua hal besar, penambahan puluhan ribu guru baru, serta kebijakan masuk sekolah dasar di usia 6 tahun. Menurutnya, langkah ini menunjukkan keseriusan Malaysia dalam membangun masa depan pendidikan. Namun di sisi lain, muncul kritik terhadap sistem pendidikan yang masih terlalu fokus pada hafalan dan prosedur, bukan pada kemampuan berpikir kritis di era teknologi dan kecerdasan buatan. Perdebatan pun melebar ke isu bahasa, penggunaan bahasa Melayu dan Indonesia di sekolah, hingga perbandingan kualitas pendidikan kedua negara. Di tengah ramainya komentar, muncul juga kabar positif, seperti inovasi sekolah di Putrajaya yang menciptakan aplikasi kesehatan mental dan meraih penghargaan internasional. Ini menjadi bukti bahwa generasi muda mampu berinovasi ketika diberi ruang dan dukungan. Perbedaan pandangan ini menunjukkan betapa sensitifnya isu pendidikan dan identitas nasional, apalagi jika dibahas di media sosial lintas negara. Apa benar pendidikan di Malaysia lebih bagus daripada di Indo? Dulu aku hampir banget kuliah di Malaysia.
Hi, I'm Miki, your Singapore bestie. Waktu selesai O-level dulu, aku sempat mau lanjut ke Sunway College supaya bisa transfer ke universitas di Kanada. Tapi akhirnya aku pilih lanjut di Jakarta buat ambil A-level dan milih ke Hong Kong. Kenapa Malaysia waktu itu jadi salah satu incaran? Karena sistem pendidikannya bertaraf internasional, bahasa pengantar Inggris, dan biaya kuliahnya jauh lebih affordable dibanding kuliah di luar negeri lain. Di Malaysia, banyak kampus yang punya program kerjasama ke UK, Australia, atau Kanada. Even my sister dulu kuliah di Monash, Malaysia. Kampus internasional, tapi tetap dekat dari rumah dan jauh lebih terjangkau. In general, ranking universitas negeri di Malaysia jauh lebih tinggi dibanding Indonesia. Di QS Asia Ranking 2026, Universitas Malaya ada di peringkat 9 Asia, sedangkan UI ada di urutan 55. Buat orang dari luar Jakarta juga kadang merasa biaya kuliah di KL nggak beda jauh dengan biaya kuliah di Jakarta. Jadi yang mau kuliah ke luar negeri bisa consider Malaysia juga. Why study in Malaysia? We have a very quality, affordable education. The food is so good, the people are so nice. Come study here lah. A lot of makeups here. I don't know. Malaysia has the best food. I couldn't be agree more, because I'm the person who graduated from 2 universities in Malaysia, and it's been a while since I decided to do my master degree. I've never studied in Kuala Lumpur. Based on everyone's recommendation, I came to APU University, and you know what? It's absolutely mind-blowing. APU is a great university for those who would like to study media, engineering, and innovation. I liked APU. They're open for all international students. I found my home country flag, and I was so happy to see this. APU University has really great and modern facilities. Definitely gonna take this uni into consideration for my master degree. Привет! Do you know how many students are studying here? Around 20,000 students, which is like 50% students are international. And all the flags that you see here are flags representing the students that have studied here or that are studying here. And there, right there, is a Russian flag. And this is where the students study architecture. I came on the September intake. Not very long, yeah? But we've done a lot. About 6 models. They're so active and we're always in the studio and it's really nice. Right, and where are you from? I'm from Uzbekistan. In this zone, our APU students study cybersecurity. Right out of a movie. All cyber attacks in real life. And this is where the media faculty does all their studying and all their projects. Mechatronics engineering, something APU is very, very famous for. Fantastic. Moving on to TAR UMT. I heard that this university is famous for its facilities. So as you can see, we actually have a FIFA certified football field behind us, and we have a 400 meters running track inside our units. And most importantly, this is all free for students to use. Pickleball, basketball court, swimming pool, gym, everything. And how big is the campus itself? With a walking distance straight line from point A to point B, it's roughly take you about 45-minute walking distance. And this is the student market. Everything here is made by students. The smell is really good. And all this money actually go back to the student society or student on their own, so they can use these fundings, alright, to do their future activities. Well, I study accounting here, course here very famous, and I think it's affordable for me. What an amazing tour, and how amazing it is to see the heights of Malaysia's education. I have lived here since 11 years old, and I can tell you, this place is not only good for education, but for anything that makes life good. If you are ready to make the new step for your new future, EMJS is Malaysia's one-stop center for all the international students. Just comment EMJS and you will receive all the information. Have a good day semua. Jumpa lagi. Malaysia is producing smart kids for jobs that no longer exist. Our education system still rewards memorization, procedures, and really getting the right answer. We have to follow the steps, apply the formula, and not question the question. That worked in the 90s, but it doesn't work in 2026 anymore. Most Malaysian graduates start work in roles like admin, junior analyst, basic accounting, reporting, or entry-level design. These are routine, structured jobs. And globally, studies already show that around 30 to 40% of routine white-collar tasks can be automated or heavily assisted by AI today. Not future tech, but current tools. So we're training students to be excellent at work that is already disappearing. And Malaysia sits in a dangerous middle. We're no longer cheap labor. Countries like Vietnam and Bangladesh are cheaper, but we're also not a high-income, high-leverage economy like Singapore or the US. So when our graduates are trained mainly for routine work, we lose on both ends. And that's why so many Malaysians say, I studied hard, but I still feel underpaid. And one interesting example would be how schools still allow scientific calculators but ban phones. A calculator only does one thing. It calculates numbers you already decided to calculate. A phone can check whether the formula even applies, it can question assumptions, compare methods, and flag answers that don't naturally make sense. So when phones are allowed, many exam questions collapse because they're testing memorized procedures, not understanding. And if your test falls apart when real tools are allowed, the problem isn't cheating, it's what we're testing. Schools train students to be correct under fixed rules, but the real world pays you to decide what information matters, what assumptions are reasonable, and what to do when data is incomplete, and who takes responsibility when things go wrong. There is no marking scheme in real life. Today we're teaching answers, but the economy actually rewards judgment. Malaysia doesn't have a talent problem, but we could have an education system training students for certainty in a world that rewards decision-making under uncertainty. And our kids might be paying the price. Dari kejadian ini, kita bisa belajar bahwa kritik boleh saja, tapi tetap harus disampaikan dengan adab dan bijak.
Indonesia dan Malaysia adalah negara serumpun dan perbedaan seharusnya menjadi bahan refleksi, bukan bahan perpecahan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe untuk terus mendukung channel ini. Sampai jumpa di pembahasan menarik berikutnya.